Mi nombre es Juan Carlos Jiménez y estoy haciendo esto con la ayuda de Juan Sebastián, que está trabajando con los violinistas. Yo soy Juan Sebastián y estoy en la parte de violín. Él es un estudiante de violín. Lo que hace realmente es estar practicando otra vez con ellos lo que ellos estaban dando en clase anterior. Como que él tuvo violín de hace un tiempo, tiene la ventaja de tener más práctica que muchos, y entonces eso hace que él también pueda ayudar a sus compañeros ahora a reforzar, a afinar, a practicar ya pequeñas piezas. El proyecto en sí es una retroalimentación, sería un repaso, un acompañamiento del proyecto Sonidos de mi Tierra que están teniendo semanalmente en general de Lizardo Aquino, que es una ciudad distante a 8 kilómetros de nosotros. Y la idea surgió de que a veces con mal tiempo, porque acá tenemos un mal estado de caminos, cuando llueve mucho se descomponen los caminos, entonces los profesores no pueden llegar en una semana, muchas veces no vienen y pasan unos 10 días, 15 días sin tener clase. Y de ahí surgió la preocupación de la mayoría de los que estamos acá, especialmente de que los chicos puedan tener una práctica extra. Y surgió con unos padres de familia aquí el deseo de que sus hijos puedan estar reforzando lo que están aprendiendo. En realidad esto es un acompañamiento, es una clase para acompañar al proyecto grande que es General Aquino, que encierra muchas más comunidades, de la cual Santa Clara es una de ellas. Acá tenemos 12 a 15 chicos aproximadamente, a veces vienen acompañados de los padres para interiorizarse y están apoyando ellos. ¿Cómo te llamas? Lisandro. ¿Y cuántos años tenés? 12. ¿Vos sos de acá de Santa Clara? ¿Y vos? ¿Y cuántos años tenés? 14. ¿Y de Santa Clara también? Raúl me llamo, tengo 11 años y vivo acá en Santa Clara. Me llamo Álvaro, tengo 8 años. ¿Y sos de Santa Clara? Ah, qué calidad. ¿Cómo vos te llamas? Luis. De acá. ¿Cuántos años tenés? La idea siempre ha sido una correcta utilización del tiempo libre, que muchas veces los jóvenes hacen que tomen conductas o de repente cosas desagradables, y la música siempre les va a preservar, así como la música también el deporte les va a estar preservando de cosas que no les convienen. Entonces esa es un poco el objetivo, ¿verdad? dentro de otros cuantos, que también el de hacer amigos a través de la música, cultivar la ejecución de un instrumento musical, y de este grupo tal vez vayan a ir saliendo alguna gente que con el tiempo quiera ser profesionales en la música, ¿verdad? Tal vez algunos van a llegar a un cierto nivel donde quieren ejecutar como un pasatiempo, como un hobby, pero otros tal vez van a llegar a cultivarlo de forma profesional o de forma artística, como para surgir o viajar después a través de esto.